Tua hi sun um tah, VV ho chilai a hi. Amaho loi hi thudohna kan nei ding hin. Abul a pat na achaichan ana veu te ga ka mo khat ve se. Tuin thudoh first pen a chu ama hi na nei u tin. Tua hi, na bai. Nang hi na umna ho na. Hung kisei nang na min ipi ham ti ong. Abon in introduce na. Japi angin hung kinei le chun han ti. Kei ka min ahile Henry ahi a. Keu hi tua hi Chingphei a hi village volunteer dia ni 15 sung um dia hung ko. Kong kipat nau chu le Lhangjol area. Pau me, ni la bai nang la. Lhangjol area hi o, pona hi na. Aman first pen a sei choi jengin. Tua hi ipi lungtup. Galjona dinga ichan a pan la ding ham ti ho chu ina doh kit diu ham na veu te. Ni le bai nang in na. Nama dinga hi thisan phal ngama kipedoh mong mong ni ham ti chu japi angin na. Eiga seipeh le chun ka nom e. Adik e tua chu. Na gen banga chu kei hi nam volunteer da, ja ka punsan gak banga hi mo. Thisan phal ngama hung pedok kei tai. Oh. Nama dinga thi ngai le thi di kei tai. Oh, kipa amen. Teng le, ucha mi jat ho ni vam insunga na, na nu le pa dam nalai am ti ho chu na, ka sei o. Keiho hi unau mi nga ko a mo. Pasal ni le numei thum. Kipa amen. Abanin na che kit u tin loipa ana dong kit u te. Bai nang hi insunga na, amasapen nang kahin doh nom chu ahile, insunga hi pasal mi jat ni ham, numei mi jat ni ham, ahilou le na nu le pa ho dam nalai am ti chu hin seipeh o. Kipa um in na. Keiho ucha ahile, pasal mi nga, numei mi gup ahi na. Ka nu le pa chu adam hon nalai e. Kipa um e, kipa um e. Teng le, bai, nang jong hi, ngen dong pai kit ning katin na. Insunga dinga mi upa ni ham, mi naopa ni ham, teng le numei mi jat ham, pasal mi jat ni ham ti chu, na nu le pa jong dam nalai am ti chu hin seipeh o. Kipa um e o. Kei hi insunga dinga mi upa kahin na. Ucha hi pasal li, numei thum kahiuvin na. Ka nu le ka pa dam nalai e tun. Ka nu le pa nei dampi nalai e. Kipa um e. Tua bana, bai nang jong introduce na, tabang iga kibol u ngai in. Na nu le pa hen nang na, na sopi, numei mi jat ham, pasal mi jat ham, mi upa ni ham, mi naopa ni ham, ti ho chu nan het kham kham in ga sei o. Kei chu kahile, ka min hi Abdul Kalam Kengpu kahin ma. Unau hi pasal mi li numei khat kahiuvin, ka nu le ka pa chu dam nalai. Oh. Teng le, ana dong pai pai kit u tin, hiche lai mun a na bai. Na hung hi kisihna na nei am ahilou le, dingdet jing dinga hung kahi hi. Ka nam min a che kahin, ka nam min a thoh dinga hung kahi hi ti ho hi. Nangma a kona na, mipi het dingin ga sei le chun ka nom e. Ichan a pan na la ding ham ti chu na. Kei hi, gal kichai masang se hi na. Zalen gam imu masang se uva hi pan la jing dinga kisa kahin, thisan phal ngam a, hicha san ka kan bang bang a hi na. Thisan phal ngam a pang kahi. Oh, pha in na. Ding jing dinga na. Oh, kipa um in, abanin na che kit u tin, loipan na dong kit u tin, bai, tabang ma chu hin na kan doh kit ding hi idang hi pon. Pasal nahi na hi na. Thu boina jong asot tan na. Chol lou hi la, nang lou hi la, lamkai hon eisol sol nauva, ahin gon gon nauva, che jing dinga hi na kigel lha em? Ka kigel lha chu. Aphan na. Teng le, nang lunggel a hi bai, Achaichan gihel a, hiche boina hung um sung gihel a hi na. Volunteer a phat seh a hung kigon seh le che jing dinga hi dammona, hahsatna ito lou photna hile che jing dinga nana kigot nem? Pathen in damna eipeh le na. Akimansa kei, kei chu. Pathen in damna eipeh uvin, tengle duty bol thei dinga hung eikoi nalai jeh uvin Pathen chu thangvah in umhen lang, aban in nache kit utin. Hile bai, nang la itobanga pan la jing inge tia nakigel em? Lou tup molso tah a na. Pang jing dinga kitep. Oh, pa amen. Tengle bai, nang ga sei kit in nang na, thu khat nen dong kit ning katin. Hiche ho, esan ten na, eina bol nau jong hi, igel a hile, pohnat um mama ahitan na. Hiche hi, eihon galjona diuva chu ho hi suhbei ngai hin na. Itobanga hi aban jong hi pan la be inge tia nagel em? Nangma lunggelna hoitah in, khatvei kahung che kitna che a last ding hitan na. Che nangma lunggel, mipi anga, tengle gamdanga um ho hin na pasal ho. Amaho chu kathemmona man hipon na. Itobanga pasal ho na, lhanga pasal ho, Kuki chate ho na, tahchapa ho hin iti pan la dinga nagel em? Tua igal u hi iti le mo. Gal maimai tapon, nampi gal ahi ta mo. Gal alen tho ta jeh a chu gamdanga um ho le hung kigel phat diu mo. Jeh ei gam a um ho le, hoitah a loipote gen banga mo. Apoimo le, jeh khan nang napoimo, jeh khan, jeh khan ti le. Gen kimat tah a, kithumat tah a, loipote thumat a mo. Kituk tah a, loipote jahdan, kithem chet den lai le. Lungtup u le kimolso in mo. Gamdanga um hon le mo. Jeh lama ei volunteer ho le, mok dem dem pui tingun mo. Ijeh chu frontline a um kiti hi thil nom le ipo mo. Hika chu, hithei le lungset tah a. Ei le hi ki backup to itingun. Poimo na che ta. Sum le pai a poimo, sum le pai a pang thei te pang hitin, tha le jung seng thei te seng hitin, pang khom chet le hung ti chun. Masang diu le hung vang in a. Ti hin e. Hile tua hi. Loipa nadong kit utin. Naga kigel le insung mi ngaina ahilou le lunghelna ho nanei ji thou em? Mihem hina chu na. Um ji thou na chu. Oh. Aum ji vanga, inam boinau hi na. Nam boinau jeh na alou thei lou hi na, kipa umin. Tengle. Bai nang na. Nen dong kit ning katin. Hiche duty napoh sunga hi na. Ji le cha nei, ji nei tam bai. Kanei tam. Ji le cha nei jong nei tan na. Cha le nao jong chu nanei ding chu hetsa hin na. Cha le nao ho ngaina ji le cha ti ho chu ngaina nanei ji thou em? A mihem hina chu na. Ji cha chu kingai chu. Ahile, nangai vanga chu hoitah a pan kalah jing ding tia nagel chu na. Oh, kipa. Ahile, le bai nang la, tuin, thudohna, na, a last na ding hita na, ama hi bai. Dong ing katin, achaina jong kahin sem ding ahin na. Tua hi, na duty dinna ahi, ti chu, eiho ga kisei le, strong tah na, English in ga kisei, na din jing em, pan kalah jing ding ahi. Itobang hijongle nungchon le hila pan kalah ding ahi tia nagel ji em ahilou le nangman nasei thei chan chu na last pen in, mipi anga, naga hetsah a pha lou ham bai. Hoitah na, Kuki chate hin na. Zalen gam imu masang cheu chu na. Pan kalah jing ding ahin. Chulou chule, iti ham. Khosunga inu le ipa, i unaute ho mo. Kingai lheh jongle, amaho a di jong hi thou, mipi a di jong hi thou ahin na, laiya kipan hi. Tijeh a insung mite jong lungmon din kaginchat in. Hijeh a chu, iloi ipai te toh jong na, kipang jing ding ahi lai ahi. Kaloi le pai te jong hi na. Katahsan thou in kei lunggel banga na, pang jing dinga kigong ahi. Aphat u alhin seh le, kahung jing jing u hin na. Keiho hi. Ahile tua hin, kipa um in chan chu itan, mun dang idang a chu ahipon, chulai mun a hi, eiho VV volunteer ho kahung kihoupi in. Nasatah in amahon jong pan ala nau thu, jinei chanei jong um thouvin, hijongle, Pathen in damna amahon pe jing hen lang, eiho jong eipeu hen lang, Kuki chate jouse damna eipeu hen lang, phat khat le Zalen gam chu imu tokah seh uva, lamkai hon agon dungjui uva chu icha jing diuvin kahung ti in, tengle mun chom chom a um ho kidem kiseiset umlouvin, kitoh hel a front line a um ho mi jouse kingailu tah a, kitoh hel a um ahi ti chu eina hetpeh uvin lang, lungset deldel a, mun chom chom a kimu jongle lungset, kilungset to tah a hinkho iman diuvin kahung tauvin. Ana ve jouse Pathen in phattheina boh hen lang, chan chu tante, bye. Bye.